La situación del profesoráu d'asturianu, por culpa de que nun haya oficialidá, ye mui grave, dende va casi 30 años que dura el procesu d'escolarización. Ye un profesoráu que nun puede algamar la condición de funcionariu porque la Alministración nun puede convocar oposiciones. La razón ye que la asignatura de Llingua Asturiana y Lliteratura nun figura nos catálogos d'especialidaes de primaria y secundaria, que son del 2011 y del 2008, respectivamente. L'Estáu nun permite que una asignatura conste como especialidá si nun ye, tamos falando de les llingües d'España, una llingua oficial. Esto ye l'español, el catalán, el gallegu, el vascu y l'aranés.